Epsoni keerlab uusi võimalusi hammaste heigemete õrnaks ning põhjalikuks puhastamiseks. Kuni 62,000 harjaliigutust minutis suunavad mikromullid hambavahedesse ja mööda egemejoont edasi. Uus harjapea eemaldab tõhusalt kuni 20 korda rohkem hambakattu, tagades sulle puhtamad ja tervemad hambad. Philipsoni Care. Hambaid saab alati paremini pesta. Innovation and you. Philips. Eesti Hambaarstide Liit soovitab.